Maninjau di penghujung November 80. Kala itu, Minggu senja bilangan hari 23. Saat malapetaka penuh duka dan air mata, membawa paksa harta, nyawa, dan ketawa. Itulah masa yang takkan bisa terlupa buat Maninjau, tanah kami tercinta. Entah mengapa rasa gundah merasuk sukma. Ayam dan itik pulang ke kandang bergegas cemas. Binatang ternak resah gelisah melingkar tambang. Dan anak-anak merengek bertingkah tiada sebab. Pertanda musibah bawa alamat. Oh, kiranya apa makna ini semua? Di langit berlapis awan hitam mengancam. Kilat pun sinar-seminar membelah awan tiada bosan. Dan guruh-guruh bersabung bergetar membahana. Beriring guntur dan lidah api. Kemudian langit seakan runtuh dan hujan turun beruntun. Padahal sungai-sungai tiada mampu menadahkan. Malam tambah kelam. Gelap gulita tanpa sebutir bintang penerang. Lantas hujan makin lebat dan makin lebat. Maka di luar dugaan mata yang tak terkelap, jelas tanda bunyi di hulu hingar menggelegar. Penaka komando seribu serdadu menghambur maut. Bukit turun berkeping-keping. Ledakan batu berlaga melanda segala yang ada. Dan bumi meluncur dipacu air dan kayu. Semua digiring, dihalau menuju danau. Di situ jerit kematian puncak dalam gemuruh. Tiada tutur lain selain namanya, Allah. Malam telah berlalu. Kiranya bukit telah terbelah, tanahnya merah. Ladang yang berpetak-petak sirna berpindah wujud. Dan sawah yang berjenjang kini rata melandai memajang batu. Rumah pun porak-poranda. Dan ada sekian nyawa di bawah. Tanjuang Raya tanah nan den cinto, kampuang nan indah, aman dan santoso. Panduduaknyo ramah, alam nan mandayo, manjadi sumarak nagari ko. Bukik sawah ladang nan maimbau, bapasan bunyi ombak ria danau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Jawa kapalo batunduakkan, di Batawi kaki tatunam, di tanah Sabang tangan baangkek. Mamohon sambah dengan salam kapado niniak dengan mamak, kapado tuanku jo baliau. Ayah bundo, kakak jo kako, sarato anak kamanakan, langkok baindu dengan suku, sarato bako dengan sako, nan baipa dengan bisan, nan bahando basumando, handai tolan sanak sudaro. Tuo bukan basabuik tuah, gadang indak baimbau gala, ketek indak bapanggia namo, di lingkuang sambah kasadonyo. Etan di ranah kampuang ilaman, di dalam koto jo nagari, nan salingka danau Maninjau, sabalik bukik barisan, dalam ranah 10 koto, di luak tanah Agam nangko, dalam daulat Minangkabau. Kakian cinto bapuhunkan, atawa rindu baadokan. Takalo kaset ka disusun, kutiko curito ka diatok, suci itikad dalam ati, barasiah kami tantang niat. Maaf kapado angku-angku, tobat ampunan pado Allah, usah diagiah baban utang. Asah tarabik kaua batin, marangkai kisah curito ko. Dek mandanga kampuang lah sansaro, ditimpo ampuah jo galodo. Sawah hancua, ladang binaso, surau rusak, musajik ratak. Labuah putuih banda lah taban, lah runtuah jalan ka tapian. Jokok sabuliah saandaknyo, bukan kaset kami kirimkan, bukan toratok batatiangkan. Tapi ameh urai perak batayia, pitih balimpan ka bahanta, ataupun bareh kain baju. Tapi, o mamak, ka dibaakan, dek untuang sarik badan seso, dagang jauah dari saleso. Nasib samisa di nagari, barubah tantang jinihnyo, batuka bantuak rononyo. Di kampuang uluak jo batu, di rantau bansaik musikin. Namun malang samo di gungguang, pulang maklum pado mamak. Mako dek kami lai basimpanan, siso tangih labiah kapatang, sadu sadan nan alun abih, talampih karak aia mato. Jaweklah salam dari rantau, tangan barisi mintak saba. Tawakal kito pado Allah, ka Tuhan juo bapulangkan. Bairiang kisah sandiwara, bukak bungkuih urak lah buhua, tarhimpun di dalam kaset, basuo di dalam pita. Kok satitiak mintak didanaukan, sakapa mohon dibukikkan. Satantang buah curitonyo, malinteh kami di nan banyak, mangirai kami di nan rapek. Antah tasabuik di nan iyo, antah tabaco di nan bukan. Sapanjang tangan bajambokan, manguak buah dalam daun. Kami manampi mintak kameh. Dek gamang tangan gumanta, dek usuah mato tacelang. Dalam malimbai asah malukuik. Talenggok bareh masuak dadak, tolong di mamak mamiliahkan, usah malu kami dilasuang. Ujuang rundiang simpulan kato, kami maraso kayakinan, tantu banyak sumbang jangganyo, basuo salah jo kilaf sifat bawaan manusia. Mako itu kami arokkan, taguah sapo tunjuak ajaran, bimbiangan mamak banantikan, nasihat angku dari jauah. Sabab baalah dek baitu, karano kami urang mudo, bijak alun, arih pun kurang. Dek dorong hati di dalam, dek garok muluik taloncek, badan kacalo ndak takana, cilako padahan gawa. Mako taradok tutua dengan kato, hereang dengan gendeang. Kok indak tapakaikan tampan jo taratik, lelo jo karena, atau manembak indak ka alamat, malatiang indak kanai tangkai. Tantu tagisia mamak bakeh naiak, tasingguang niniak bakeh turun, lah talando mandeh jo janjang. Sakali lai mohon maaf, tarimo kasih kunci kato, salam takzim panutuiknyo. Salamat mamak mandangakan. Kok telat, Mas? Jalannyo macet. Ada tabrakan di Harmoni. Hah? Umbut? Iya, biasa, anak muda, ugal-ugalan. Oh, mati nggak, Mas? Kurang. Disetrika sama Fuso gandengan 10 ton. Duh, kasihan ya. Kasihan apa? Dia sendiri nggak kasihan sama jiwanya. Rasain. Mas, anu loh, Mas. Tadi RRI jam 7 ada berita. Emangnya jam warta berita tentu ada berita, Manis? Bukan begitu, Mas. Berita bencana alam. Di mana? Kampung kita, Mas. Maninjau, longsor, banjir galodo. Hah? Maninjaunya di mana? Semua, Mas. Seluruh Tanjung Raya. Gawat nggak? Waduh, habis, Mas. Sawah-sawah, rumah dan kampung penduduk dilanda semua. Bahkan ada yang mati. Wah, ada korban jiwa juga ya? Wih, bagaimana ya, Mas? Ibu dan adik kita. Ini jam berapa, Tik? Jam 10 kurang 3 menit. Ya, ya, ya. Ada berita ulangan. Coba setel radio. Ya Tuhan, limpahkanlah kurnia-Mu kepada hamba-hamba ini, hamba-Mu yang dapat musibah. Ya Tuhan, berikan tempat yang mulia kepada arwah-arwah ini, korban banjir galodo ini. Mohonlah, oh ya Rabbana, maghfirah dan ampunan di dalam duka nestapa. Engkau tiada terlupa, kami selalu mengucapkan janji, tiada Tuhan selain Allah. Tunjukkan jalan lurus iman dan takwa, hidup mati semoga dalam ridho-Mu, hidup mati semoga dalam ridho-Mu. Radio Republik Indonesia dengan Warta Berita, dibacakan oleh Ervan Sikumbang. Sari berita penting. Rombongan Presiden Soeharto telah disambut hangat oleh rakyat Pakistan dalam rangka kunjungan kenegaraan ke negeri tersebut. Sore tadi di Stadion Utama Senayan, Jakarta, kesebelasan PSSI Utama menang mutlak 4-0 atas kesebelasan Nasional Hong Kong dalam suatu permainan yang cantik. Di Kecamatan Tanjung Raya, Maninjau, Sumatera Barat, telah terjadi tanah longsor dan banjir galodo akibat hujan yang turun terus-menerus. Selesai warta berita, kami sampaikan komentar. Berita selengkapnya. Di Kecamatan Tanjung Raya, Maninjau, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, pada tanggal 23 November 1980 malam, telah terjadi tanah longsor dan banjir galodo yang konon paling terdahsyat sejak 100 tahun terakhir ini. Menurut berita yang dapat dikumpulkan, akibat hujan yang turun terus-menerus belakangan ini, bukit barisan yang sangat labil di sekitar daerah tersebut telah runtuh dan bergerak bersama air bah, kemudian melanda sawah-sawah, kebun, rumah, dan binatang ternak penduduk. Kerugian material akibat bencana alam ini belum dapat dipastikan, tapi diduga jumlahnya sangat besar. Sedangkan korban jiwa delapan orang meninggal dunia, di samping satu orang dinyatakan hilang. Satu rumah di pinggiran Danau Maninjau lenyap tak berbekas. Kemudian, puluhan rumah lainnya beserta surau-surau, masjid dan sekolah telah hancur dan hanyut dibawa air. Sejauh itu, pihak pimpinan daerah tingkat dua Kabupaten Agam bekerja sama dengan Departemen Sosial, Departemen Kesehatan, dan unsur-unsur pemerintah lainnya, telah memberikan bantuan seperlunya seperti dropping beras, minyak tanah, obat-obatan, dan lain sebagainya ke daerah yang terkena musibah. Begitupun pihak Jabatan PU bersama-sama rakyat setempat telah memberikan pertolongan pertama pada jalur jalan raya di Kelok 44 yang terputus. Dan dalam waktu singkat diharapkan, satu-satunya hubungan darat yang menghubungkan Kota Bukittinggi dan Maninjau itu dapat pulih kembali sebagaimana biasa. Tindakan selanjutnya ialah, pemerintah telah mengambil langkah-langkah tertentu untuk memindahkan penduduk dari lokasi sangat rawan pada enam kenagarian di Kecamatan Tanjung Raya ke tempat-tempat yang dirasa aman, mengingat kemungkinan akan terjadinya lagi longsor yang lebih hebat. Diperkirakan curah hujan akan meningkat terus dalam akhir tahun ini dan awal 1981. Presiden Soeharto bersama rombongan, ya, siang tadi telah mendarat. Nah, kalau begitu, Tik, saya mesti pulang ke kampung. Kapan, Mas? Besok diurus dulu izin ke kantor. Kalau semua sudah oke, lusa pagi berangkat naik pesawat. Narti ikut, Mas, ya? Nggak usah dulu deh. Repot. Oh ya, ajak aja sekalian Ibu dan si Ipah ke sini, Mas. Lihat suasana dulu ya, Tik. Ya, mudah-mudahan mereka nggak apa-apa. Pengumuman. Pengumuman. Kepada para penumpang, kepada para penumpang DC-9 Garuda Indonesian Airways jurusan Padang, DC-9 Garuda Indonesian Airways jurusan Padang, agar bersiap-siap, agar bersiap-siap. Pesawat akan diberangkatkan jam 6.30 Waktu Indonesia Bagian Barat. Pesawat akan diberangkatkan jam 6.30 Waktu Indonesia Bagian Barat. Terima kasih. Terima kasih. Mak, Mak, Abang pulang, Mak. Abang pulang. Hei, sapa? Sapa. Lah ka mati den, Sapa, oi. Iko ambo pulang, Mak. Oh, anak den. Ampia ndak basuo awak lai, Nak. Tananglah, Mak. Jan manangih. Abih sawah awak, Sapa. Apo nan ka kito makan lai? Sudahlah, Mak. Jan dipikiakan sawah tu. Apo nan tajadi tu kan katantuan Tuhan. Ndak dapek di awak doh tu. Nan pangka lai salamaik. Sawah nan di Banda Gadang, Sapa. Nan di Jirek, nan di Sungai Ligin, ladang nan di Lohong. Lah rato abih, Nak. Abih. Ndak awak sajo doh, Mak. Urang tu itu pulo. Baa Mak tidua, Ipah? Damam? Sajak malam galodok tu, Amak bangkik damam, takajuik, malam bakatai-katai, takuik Ipah, Bang. Alah basuntik? Alun lai doh. Baa ndak dibawo ka rumah sakik? Aden ndak baa doh, Sapa. Tapi tulang den manggigia. Lamah pasandian ko rasonyo. Darah tasirok-sirok. Ndak baa doh tu. Tiduan se lah. Makan lai? Paik salero ko. Mamak Rajo Angek baa nyo, Pah? Lai salamaik? Lai. Angku Datuak Parpatiah bagai? Lai pulo. Kalau nan di kampuang awak ko, lai ndak ado doh nan mati. Di subarang memang ado, di Gasang ado pulo. Ija! Ija! Itu mamak ang, Sapa. Oh, mamak. Ambo pulang, Mak. Mujua. Kamanakan den pulang. Hah, basalamaik ciek lu. Lai salamaik sajo, Mak? Lai. Andai? Lai disalamaik kami sadonyo. Tuan alah manolong. Asa bilo ang tibo? Baru sabanta. Alun baluluih bagai baju lai. Duduaklah, Mak. Ih, joto taratai tadi? Iyo. Ayo lai tadanga di den kalasonnyo. Kami bagotong royong mambuek jambatan di Muaro Pauah. Putuih di aia, Mak. Alaunyo sadoalahnyo. Jambatan basi di Tumayo tu, ampia putuih dilantak galodok. Ah, sansai nagari awak. Lah sansai, Sapa. Ya, apo buliah buat, Mak? Cobaan. Ampia rato di Indonesia ko bencana alam kini, Mak. Di Jawa ado pulo? Ado. Galodok juo? Ya, macam-macam. Ado nan galodok, banjir, gunuang malatuih. Nan karam se lai pulo, Mak. Kapa? Indak, bumi ko taharam se ka bawah. La ilaha illallah. Ah, di Jawa Barat tu kajadiannyo, Mak. Ndak tu ah. Ndak lamo lai ka kiamat. Lah kiamat itu namonyo, Mak. Kiamat ketek. Oh, alah. Apo bilo ang dari Jawa? Cako pagi. Cako pagi. Kini lah tibo. Iyo, jo kapa tabang. Batua ampia Jawa, Riang. Di kami ka Ujuang Gunuang saisuak samalam jo di paladangan. Sapo di ma nan dapek diampua, Mak? Rato. Sakuliliang danau ko dilandonyo. Anam Koto, Bayua, Maninjau, lapeh-lapeh ka Tanjuang Sani, Pandan, Muko Jalan, Sigiran, sampai ka Sibarasok, Kariki, Rantau Panjang. Ah, kalau di Sungai Batang ko nan parah, aia jurang labuah. Rumah-rumah urang Sikumbang di Kuaia tu dihaluiknyo ka baruah. Rumah sikola nan baru ka sudah tu antah kama dibawo aia, ndak basuo bangkai sampai kini. Ya Allah. Lain nan hebat, Sapa. Ado ciek rumah di Muaro Tumayo, luluih masuak danau. Luluih baa? Lanyok dicucuik aruih, papan salai indak siso. Masya Allah. Ah, urang lai kalua? Lai. Malam tu, Mak? Tangah malam bagiriak, ndak dapek tolong bantu doh, Sapa. Samo jo pado masa. Ka baulang juo tu baru, Bang. Baa, Ipah tahu? Ado urang bamimpi, ula nago tu ka kalua juo baru. Mudah-mudahan indak, Ipah. Tapi mimpi urang dukun tu iyo bana, Bang. Urang dukun tu bukan Tuhan. Ndak tantu ciek juo dinyo tu doh. Eh, nan dek ndak picayo, Pak. Ai, ko dek ulah pancameh nyo lah ko. Kalau Tuhan maandaki, ka baa pulo? Ai, ko wai angko ka bisialan, Tek. Alah, rasa wai. Sanjo beko lakek kalimau ko, Pak. Madoan ka baruah. Tigo-tigo kali. Jadi, Mak. Alai ka lamo ang di rumah? Indak, 3 ari se, Mak. Eh, batua gageh, Nana. Alun lapeh taragak kami, eh. Di rumah lah sabulan. Ndak dapek doh, Mak. 5 ari nyo dapek pamisi. Banyak, Mak. Abah tanak lai, Pah. Abang kau lah litak rangan. Ha, mamak iyo lah lapa pulo. Bakarajo kareh mamasang batang karambia ka jambatan. Jadi, Mak, makan-makanlah pisang panggang taro. Sambia mananti nasi masak, Pak. Aputa lah radio tu, Tek. Biasonyo sadang mangko ari ado saluang dari Padang. Eh, iyo, Mak. Ndeh, ratok saluang. Sabana luluah paratian bueknyo. Tapek di awak bana. Ah, cubo rokok cangkeh ang tu ciek lah. Isok, Amak. Sanga-sanga manih. Bara di Jawa tu, Pi. Di mamak dak tagagai rokok putiah di kampuang tu. Ah, itu lai ambo bawakan untuak mamak sakapak. Ah, mujua. Tapi pagadiang lah ciek, Pah. Tagak den. Jadi, ah, tanang lah, Mak. Ah, iko sambia maota-ota. Lah. Cubo bari den katarangan, Tek. Apo nan manyababkan ampuah galodok ko? Cubo. Ah, kok itu ayo dak abih dek ambo tu doh, Mak. Ah, kalau baitu, aden carito, dih. Ah, jadi. Sabananyo urang Sibunian berang ka nagari ko. Urang Sibunian sia ko, Mak? Urang aluih nan manguasoi danau kito ko. Anyo mangamuak dek sakik ati ka manusia. Nan ka indak-indak se dah, Mak. Eh, ndak picayo ang ka urang aluih? Ndak. Ndak picayo ang ka Sibunian? Indak. Ah, ikolah itu. Alai picayo ang ka nan gaib? Ah, ka nan gaib ambo picayo. Setan, abilih, jihin, ndak picayo ang raso ado? Itu memang ado. Quran bana mangatokan ado. Itu juo tu baru urangnyo, Buyuang. Itu ndak urang doh tu, Mak. Setan-setan tu ndak bantuak manusia doh tu. Lain tu jo awak. Ndak ciek jo nan ka jaleh, Angku Insinyur ko. Hah, jadilah, Mak. A baa mangko ka berang urang Sibunian tu? Ayo malah co itu. Kok nak tahu, tanyo. Kok nak pandai, baraja. Jadi? Ah, iko caritonyo. Adapun danau awak ko ndak buliah diganggu. Yo. Ndak buliah diusiak. Cubo batanyo ang ka urang tuo-tuo. Asa ado se mayik nan luluih di danau ko, mako angin topan ka tibo. Galomat kabo-kabo gadang ka datang. Sainggonyo danau ko dihayaknyo sampai mayik tu tabuntang. Ah, kalau lah dimuntahkannyo kalua, ah, baru danau ko tanang. Jadi apo hubungannyo galodo jo Sibunian tu? Ah, cubo simak. Jadi? Lai tahu ang urang mambuek listrik di Antoan? Lai. Ah, itu sababnyo. Kini ko muaro danau tu batabuak gadang-gadang. Baluluihan aia ka Luak Sao, sainggo danau susuik. Lamo-lamo aia danau ko abih. Ah, kalau ndak picayo, liek ang isuak. Parik-parik musajik dikakehnyo dek lidah riak. Alah tagantuang kini tu. Ndak marusak. Jadi? Jadi, Bujang Sambilan, aratinyo sambilan ikua ika rayo nan mauni danau ko, ah, piaroan urang-urang Sibunian, ah, mungkin bi mati, Pak. Lah kalapa-kalapa ai kini tu, sabab sauang-sauangnyo di guo bukik kariang. Oh, jadi dek pamainannyo digaduah, urang Sibunian tu ngamuak itu? Ah, tu ah. Itu. Itu sababnyo mangko disasahnyo nagari ko, dikapiang-kapiangnyo gunuang ko, ah, baru disuruahnyo nago-nago anak buahnyo mahalau ka baruah. Ah, raso ka lagi. Ambo ndak picayo, Mak. Tantang nan ma nan tak picayo? Taroklah urang Sibunian tu ado. Karano kato mamak samo jo setan. Taruihlah. Dan katokanlah nyo pandai berang. Sabab berang tu tamasuak napasu. Sadangkan napasu tu ado pado setan. Ah, tapi ndak ka talok bagai dinyo doh marantak bukik tu, Mak. Oi, saeleh. Cubo bulalaan incek mato ang ka Gunuang Subarang tu. Nampak di ang manyirah? Ambek cah, Mak. Dangakan alasan ambo. Taruihlah. Ambo katokan indak batanago, sabab urang aluih tu indak batubuah. Abah pangakan keceknyo ka maangkek batu gadang-gadang, sadangkan nyo indak batulang. Di ma latak kudarat kalau indak di badan? Di ang nan jaleh nan lahia. Tantu iyo, karano karajo tu urusan lahia. Ah, buliah dicaliak jo mato kapalo. Lai takana di ang maniangko bapak ang kalumpuahnyo di lampang setan wakatu manjalo bada di Muaro Ranggeh, ndak? Ah, itu karajo lahia. Ndak mungkin. Setan-setan tu ndak mangganggu manusia caro baitu doh, Mak. Ndak mungkin kecek ang. Ayo, ndak ka surau-surau ang dijawab. Lah bajanji jo Tuhan Allah, saisuak baraso setan-setan ko ka salalu manggaduah anak cucu Adam sampai ari kiamat. Itu kaji. Batua. Tapi nan diganggunyo bukan badan manusia, jiwa. Roh manusia nan taat nan ka diganggunyo supayo babuek maksiat di dunia. Ndak bisa. Kalau memang pandai setan tu malampang urang, baa mangko ndak angku labai sadang sumbayang ditundonyo jo kaki? Atau dipungkangnyo dari jauah? Atau musajik-musajik diruntuahnyo? Ah, itu mangko ambo katokan, setan ubili tu ndak batanago. Waang babau incaku baru sapa. Ko mama angko lah kanyang manasok pangalaman. Ndak batanago kecek ang. Sainggo manubo danau ko lanteh angannyo. Aguang pusako awak tu acok disalangnyo jaleh di ang. Tadanga se bunyinyo di Bukik Tanjuang Balek. Ah, kalau lah salasai aleknyo, aguang tu pulang surang. Ndak picayo. Anak maro dipalakinyo si Bunian tu, baru tahu diraso. Eh, nambah galak. Aciak lai, Sapak. Ah, lai, Mak. Awak ko lah dikulun pulitik. Dikulun pulitik baa? Sabananyo urang mambuek pabirik di muko-muko tu ado mukasuik lain. Nan tau ambo, urang sadang mambangun pambangkik tanago listrik. Eh, indak. Ha, itulah ka alasan. Kalau hanyo kaparaluan itu, baa mangko ndak di Carocok, seh? Atau di tapian Buya Konsol? Baa ka sajauah tu bana? Jadi, mukasuik lain tu baa? Urang Japang tu manabuak danau untuak manggali ameh. Tanah panggalian tu barisi ameh. Tanah tu diangkuiknyo jo kapa ka nagarinyo. Kayo urang di tanah awak. Awak tengok, kan Japang tu. Ado ameh di muko-muko, Mak. Kuliliang awak ko ameh sansai siko. Induaknyo sagadang kudo. Tingganyo di Bukik Pandan, pamainannyo ka muko-muko. Ah, itu sabab muko-muko dikali urang. Sabanta lai Bukik Tanjuang Balek ko ka digiriak urang pulo lapeh ka Piaman. Jadi, ameh tu bapindah-pindah, Mak? Kalau nyo malinteh, malam ari, siang danau ko dicayo. Kalau baitu, iduik ameh tu, Mak? Iyo, iduik. Alah, kok dapek lah siriknyo agak saganggam, Mak. Ka kayo tu awak. Nak jangkang, ah. Sadangkan manampak rono sajo mati badan sabalah. Kalau memang di nagari awak ko ado ameh, dan pamarentah bamukasuik manambangnyo, mako indak jalan baliku ka ditampuahnyo doh. Karano pamarentah tu maambiak haknyo. Ndak namuah caro baitu sajo, Sapa. Sabab tanah nan sabingkah aia, nan satitiak rumpuik nan salai, itu kapunyoan adat. Adat tu sia nan punyo? Urang banyak. Urang banyak tu sandiri nagara nan punyo. Ari sia nyo kasakan? Urusan tu nak jaleh. Adapun soal ameh nan Mamak sabuik-sabuik tu, alun tantu kapastian. Antah iyo, antah indak. Eh, Insinyur Tea, jangankan ameh, sadangkan intan, palatina sampai ka batu akiak bainduak nagari ko. Tahu ang? Di ma intan tu, Mak? Kalau ang iyo, bisuak bawaan sumpik gadang pambawa intan dari Sarojo. Baserak kini tu sapanjang jalan Ampuah. Kok pacahan kaco agai, Mak? Astagfirullah. Tabik jo biso den dipaja ko. Carito Mamak tu iyo bana. Alah tu, jan baturo jo. Hei, Mamak, Mamak. Ah, ko nan sabana carito, Mak. Dah. Guno urang manabuak danau di muko-muko tu, supayo ka mailiakan aia kian. Mako, tanago aliran aia itulah nan ka dipagunokan pamuta roda masin pambangkik tanago listrik. Macam aia kincia, goi. Ah, itu nan sabananyo. Eh, baa mangko ndak aia antoan sajo dipakai? Tanago batang aia tu kurang kuat. Jadi, guno aia disusuikan? Manyusuikan aia tu samantaro sajo, manjalang urang salasai karajo. Kalau lah sudah, beko aia danau tu diganang baliak. Aden ndak picayo, aden ndak picayo. Iyolah, banyak anak-anak danau ko nan basikolah tinggi, tapi paganduan urang se, hongok. Rancak jo baru pangulu-pangulu saisuak nan tak basikolah, tapi cadiak. Ndak tagigik di Ulando buka tambang ameh di Pandan doh. Kini, eh, lah luluak nagari ko. Ah, maaf yo, Mak. Ambo ingekkan ka Mamak. Aden lo ka ngajai. Danga dulu, Mak. Ah, didanga. Ado ciek papatah Angku Datuak Dipatiah. Ah, kato baliau, kok mangecek siang maliek-liek, mangecek malam agak-agak. Ah, tu kalau kecek tu kecek rasio. Kato-kato Mamak tu babayo. Babayo baa? Kalau sampai kaka kato-kato dan pandapek Mamak manganai PLTA tu, ah, kamudian tahu pamarentah asalnyo dari Mamak, ah, Mamak bisa ditangkok. Itu isu namonyo. Hah? Baa mangko ditangkok? Salah den tu. Apo alo ka indak? Mamak bararti manghalangi rencana pambangunan pamarentah. Mamak bisa dituduah PKI. Ayo, eh. Tapi, kali ndak ado urang mandanga. Ah, cukuik ka ambo se mangecek, Mak. Ka urang jan disabuik-sabuik tu. Ah, indak. Indak. Ka namuah deh. Aden sabananyo mauji-uji ang. Ah, ruponyo iyo jo diang. Ndak salah. Ndak salah Rajo Angek bakamanakan cadiak. Kalau urusan tu alun jaleh bana dek awak, rancaklah antok, Mak. Yo. Hanyo ganjia ko, Mak. Nah. Jarek sarupo jo jirami. Ajan bakujuik beko Mamak ka ateh. Jadi ciek tangan tu, Mak. Ayo. Sabananyo, aden mandanga dari urang ka urang pulo. Mario Marinda. Tapi, aden ndak picayo. Ndak, ndak mungkin. Ah, itu kecek nan tak baulu namonyo. Ah, itu nan marusak. Ah, jadilah. Tapi, Pa, waang kok lai ibo jo Mamak, urusan ko jan tabatiak-batiak ka urang. Lai tadanga, tutuik rasio. Antok sajolah, taweng kapalo ko. Indak, ka bodoh ko. Aden ka pulang dulu. Jadi? Aden pulang lai, Jah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia ko? Iko Sutan Pamenan? Asa asek angku. Lah gapuak. Nan lagi, ambo indak manyangko Menan ka pulang. Patang kalamari ambo tibo. Ah, naiak lah angku. Ah, jadi, urang baru Mamak kironyo. Alah, ambo lah basalah ka angku mah. Mukasuik ambo malam kapatang ka rumah. Tapi sanjo-sanjo ambo pai ka Bayua pai maambiak ubek amak. Alah malam baru pulang. Paneh badannyo. Ruponyo baliau agak sok dek kajadian nan manimpo kampuang kito ko. Jantuang agaknyo angku. Ha, dek mandanga si Jah sakik lah mangko ambo kamari. Baa nyo kini ko? Kini ko alah agak ringan saketek. Makan lai? Lai. Ah, lah banyak makannyo. Tapi paralu juo dibawo ka rumah sakik bisuak. Ah, syukurlah. Mudah-mudahan capek cegak. Dak baa doh tu. Kalau lah timbua sumangaiknyo, lah sehatnyo tu. Apo lai Menan pulang ko, jadi ubek gadang tu dinyo. Anduang lai sehat sajo, Angku? Insya Allah lai. Nantilah ambo batantang. Datanglah ka rumah, banyak nan ka ambo tanyokan. Gambar-gambar Menan di Makkah tempo ari lai ambo tarimo. Ah, syukurlah. Tantu banyak pangalaman Menan salamo di tanah Arab. Tantang Ka'bah nan disarang urang Malay, kan? Minum, Angku. Aia teh amba sajo. Gulo abih. Ndak baa doh tu. Latak sajo lah, Pak. Ko pisang ko kan lai manih ko. Ah, lamo lai jalan ka rancak, Angku. Ndak ciek nan ado nampak di rumah ko lai. Kato si Pa, minyak tanah lapau lah putuih pulo. Ndak lamo lai. Urang bakarajo siang malam. Dalam sahari duo ko buang rancak. Lai lah ka dapek kawa, Menan? Malam Salasa ambo lah dapek kaba dari radio. TV, koran-koran lah ribuik mambaritokan kampuang kito. Ruponyo lah tamasuak bancana nasional ko, yo? Iyo. Mudah-mudahan sajo pamarentah capek tibo mambantu. Jalan ma Menan di ateh? Alah bakuliliang angku. Sasampai ambo di Tabiang, ambo dapek kaba jalan ka Barua ko alun bisa tampuah oto. Tapaso baputa ka Piaman, taruih ka Lubuak Basuang. Jadi, jo pesawat di Jakarta? Iyo, jo Garuda jam 6 pagi. Ah, baa nyo pamandangan Menan di jalan sajak masuak nagari awak tu? Ha, iyo agak parah angku. Ampia saluruah batang aia nan ambo lalui gadang ketek barisi. Bukik subarang ayolah taka digawik kuciang. Ha, kalau lai ado kasempatan, Menan, bisuak bajalan-jalanlah ka lokasi nan kanai ampuah tu. Caliak bana lansuang. Nan ka dikabakan ka pamilih sinan ko. Kok dapek Menan mampelopori panitia panyantunan di Jakarta. Ah, insya Allah, Angku. Asapo di ma nan kanai galodo, Angku? Banyak. Umumnyo nan babatang aia dari rimbo tu, tu kanai. Tapi baparah bae dak. Jadi, samo-samo samalam tu tajadinyo? Sarantak. Itulah parbedaannyo dengan sudah-sudah. Sabananyo kalau nampuah galodo ko di nagari kito ko lah tamasuak rutin. Ampia tiok taun. Tapi, nan sakali tibo macam kapatang ko, iko pulo baru. Alah bara pulo umua ambo kini ko. Kalau nan acok kan di subarang, di Pantai Barat. Iyo ndak, Ngku? Iyo. Tapi kini ko sajak dari Koto Malintang, Koto Kaciak, Belo-Belo, Koto Baru, Paninjauan, pendeknyo saluruh anam koto tu lah, dilandonyo sadonyo. Taruih ka Bayua Sungai Rangeh tu ah. Gasang, Maninjau, Batang Limo Sundai, Bancah, lapeh ka Pandan, Galapuang, Batu Nanggai, Muko Jalan, Sigiran, Batu Tigo, Tanjuang Rayo. Pendeknyo sabalik danau ko mandapek bagian. Kalau dikaji-kaji faktor nan manyababkan banjir galodo di daerah awak ko, ambo iyo agak heran. Baa baitu? Iyo, biasonyo nan maundang ampuah caro iko ko, kalau panabangan utan sacaro lia, kalau bukik digundul urang, sabab tanah ilang tanago dan mudah turun. Tapi nampak di ambo rimbo kito ko masih utuh, bahkan buliah dikatokan masih lestari. Baa manuruik pandapek Angku? Itu kan lah katantuan Tuhan. Batua. Tapi sasuatu tu kan ado panyabab. Sabananyo tanyo Minan tu salah alamaik. Tabaliak ujan ka langik. Tabaliak baa? Mangkonyo tapek. Ambo pihak batanyo, Minan manjawab. Sabab di ambo ko a nan ka jaleh. Hanyo ganjia ko, Angku. Baa ganjianyo? Iyo, walaupun ikan tu diam di lauik, kok ka digulai, iyo bagaram juo, Angku. Di Angku garam tu bagudang. Ndak gudang garam doh, Minan. Daun nipah. Jadilah, Minan. Sabananyo, kalau ka manjawab sacaro pasti, iyo lah sulik di ambo. Tapi, barangkali sakadar analisa pabandiangan, ka calak-calak ganti asah mananti tukang alun tibo, dapeklah ambo kamukakan suatu teori. Baa teorinyo? Adapun danau kito ko dulunyo mungkin barasa dari sabuah gunuang barapi, sabagai tungku tigo sajarangan di sampiang Marapi jo Singgalang. Mako, antah barapo ribu taun nan lampau, gunuang ko malatuih, sainggo saparo badannyo putuih dan tasambua kalua. Takok-takok manggi. Jadilah. Taruihkan, Angku. Lantas, samburan batu dan lahar tu inggok di sakuliliang gunuang tadi, tarutamo sabalah ka dalamnyo. Mangko tapasanglah dindiang-dindiang batu dangan lahar paneh nan barfungsi sabagai siminnyo. Sadangkan malalui proses tartantu, bakeh lubang kapunan gunuang tu diisi dek aia, mangko manjadilah danau. Iyo, iyo, iyo. Itu teori Angku tu masuak aka bana. Dan diperkuat oleh denah 10 Koto nan mambantuak kuali cajarang. Raso-rasonyo ka bisa dibuek rekonstruksi gunuang aslinyo. Ado ciek lai data lain nampak dek ambo, Minan. Yaitu karak-karak balerang nan masih ado di dasar danau ko. Mungkin dengan kagiatan kimia nan balansuang, suatu waktu zat balerang tadi mangambang dalam aia, sainggo mangganggu kapado kahidupan ikan-ikan. Barangkali itu nan dikatokan urang tubo. Iyo, iyo. Dan di saat-saat itu warno aia nampaknyo memang barubah. Apo lai ditimpo cahayo matoari. Kalau urang Sisuak bacurito, itu si bunian nan manubo. Karano mareka baralek gadang. Wakatu tu lado ndak manjadi. Bawang nyo karam. Dan harago bareh maha. Tu Aguang urang Caniago disalangnyo, yo. Ndak basalang doh, Minan. Baambiak sajo. Salamo Angku mati, lai Aguang tu nai salangnyo. Iyo, anu nai. Itulah manandokan si bunian tu lah moderen pulo. Lah baben mereka. Badangdut bagai. Aguang ndak laku dek Angku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah lamo, Ngku? Alah, salamo, ah. Ambo singgah ka rumah tadi mangabang ka Angku sapa lah pulang. Kato anu ka Angku rapek. Ko baru pulang dari Balerong. Ambo lakik ka ma kamari, baliak singgah. Eh, ruponyo awak urang baru. Ambo pun baitu. Pulang dari gotong royong kapatang, ambo manyinggahan limau si Khadijah kamari. Eh, ruponyo si Sapa baru turun dari oto bana. Jan si Sapa jo diimbaukan. Baliau ko kan lah bagala. Sutan Pamenan. Eh, kamanakan ka digalai pulo. Biasolah mituonyo manggalai. Ha, indak salah tu. Nan gala ko bukan untuak mituo jo ipa-ipa sajo doh. Tapi masarakaik sadonyo wajib manggalai. Sabab ketek banamo gadang bagala. Baliau ko lah urang gadang pulo. Lah kito agiah gala pusako, Sutan Pamenan. Samo-samo kito mamasang gala tu, ah. Eh, biasonyo nan awak-awak ko ndak maimbau gala doh. Di urang baitu doh. Usah bapadoman ka urang banyak. Apo nan dipakai urang banyak tu ndak salamonyo batua. Ya. Nan bagarih kito paek. Ha, itu manuruik adaik. Ah, agak barek jo di ambo manggalai, Ngku. Kalau barek, imbau sajo Haji. Haji tu sabananyo gala juo. Ah, jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Haji Sutan Pamenan. Gudo Ngaram ciek, Ngku Haji. Ah, tadi tagantuang baru carito kami, Mak. Awa kalau kito lanjuikkan, Angku? Lah lupo. Sampai di ma kan tadi? Sampai sababnyo ka turun tanah dari pungguang bukik tu. Ah, iyo. Ambo sudahkan manggalai sek tadi, eh? Taruih, Angku. Nak ambo manyimak pulo. Jadi, sasudah batu-batu nan inggok di sakuliliang bukik tadi ditimpo dek tanah nan barasa dari lahar, mangko ruponyo kadudukan tanah tu ndak barapo kuaik. Nah, ikolah sababnyo mangko di daerah-daerah nan kondisi tanahnyo tipih dan situasinyo tunggang, di sinanlah daerah nan rawan ampuah. Jadi, kasimpulannyo, sabab galodo ko iyolah tangganyo pasanyawaan antaro batu jo tanah di lereng bukik, akibaik hujan labek nan malasap masuak bumi. Ah, itu pandapek ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, manyalo ambo saketek tu. Buliah? Cubo, baa pulo di Tuan Rajo Angek? Baganti-ganti kito mambaco. Ah, di ambo lain. Baa lainnyo? Caro di Angku tadi babentan bana jalan. Ndak itu nan manyababkan galodo, tu. Ah, tu baa tu? Nan sabananyo? Iyo. Nagari ko lah kumuah. Taruih, taruih, taruih. Nan turun dari gunuang tu ndak luluak jo batu doh. Ah, tu deh, Mak. Bala nan maimpok. Kutuak. Sia nan mangutuak? Niniak muyang kito nan mangutuak. Apo nan diberangkan? Urang lah kianat. Ah, tantang ma nan kianat? Ah, cengkok. Ah, tapi jo maaf, Angku Patiah, ha. Ayo, taruih sajolah. Adapun takalo dahulunyo, niniak muyang kito mambangun nagari ko jo susah payah. Jo hangok mambunuah badan dek mampacitokan anak cucu. Ditarukonyo sawah jo tambilang ruyuang, diramunyo utan jo kapak batu, dibajinyo kayu mambuek rumah. Ah, kini lah tingga tu sado alah. Sawah lah jadi baluka, ladang manjadi rimbo Nabi Adam dek nak batanam. Urang lingkuik marantau. Rumah gadang baruntuah, batuka jo rumah tembok. Tu kok indak? Iyo. Durako namo. Jadi, a hubuangannyo jo galodo? Ambek ka, jan dipinteh kecek den. Ah, jadilah. Jadi, jariah payah urang saisuak nan mancancang, nan malateh nagari ko, kini indak barago lai. Ciek tu ah. Nan kaduo, adat jo undang nan disusun diatok urang dahulu, kini ko lah dilanyau manusia. Urang lah ungeh. Pangulu ndak batuahkan lai. Guru-guru ndak bamuliakan, induak-induak ndak baragoi. Baso-basi lah kikih, malu lah abih. Kini lah basuonyo jaguang basunua kalamari tuga tantak pagi tadi, dahulu bidan dari kali. Curi jo maliang, tipu jo tepok, asuang siasah bajadi dalam kampuang. Bajudi baampok lah sarupo jo main tikun. A nan kuaso kini ko? Pitih. Dahulu rabab nan batangkai, kini kalikih nan babungo. Dahulu adat nan bapakai, kini pitih nan baguno.